Maremo, assalamu alaikum. Xa kumbeni ga Sahel TV fayen xibarun pay Soninkan xanne o gi mogonin xay. Xibaru ku o gi jopan xaram no kumbe ken kebe ga tangan jamane ke politique xibari ɲa kunga i di bangandi nanti kube ni gen opposition ke i do fanka ki gan domi kunga i di bangandi i nanti mi gade trendi xore deber kunga jamane ke noxongen. A kitiya kunga gilli i gade xibaren kini kunga na gilli Sahel telen ka nanti mi gade trendi xore deber kunga trendi ke gen kebe kama. E ken ya i ga murun fanka ke kunga gilli sugandu kube ni o ga tangani kunga juillet ngana ri kunga sugandu ku ganna bogoti killen moxo be a ga patant kunga gilli kebe ga tangan xurantaxu a do telngontaxu. Ken noxo i da bangan kunga a kitiya gilli biranbe kunga a na ɲi gilli opposition ke i ga tirindi fanka ke maxa i nanti gilli soroba kebe ga sikki do sugandu ku batte i na fara i gem dunge kunga ken noxo i bangandi nanti mi ga trendi xore deber kunga a ga opposition ke su kapme kunga kudo i ga murun fanka ke maxa sugandu kube ni garen kunga i ga bakat killen moxo be a ga patant. O gana girno xaranna kelen ki serebe xa i ga xilli Imam Diak i di bangan kunga nanti a xa di bangandi nanti sugandu kube ni o ga tangani kunga mi xa kefi gilli kebe ga tangani gilli candidat ni ku. Ken noxo kunga a ke Imam Diak kunga i di bangandi nanti sereyan kunga gilli docteur ngen jarandana ngen kunga. E ken noxo a di bangandi nanti biranbe kunga simme ngeri i ga fayindi gilli kebe ga tangani kunga na wutu gilli jamane ke tuwaxu kebe gi maxay kunga. I umurun Mauritanie sarere muncu ma kunga mi xa kefi kunga gilli sugande kebe o ga tangani kunga gilli candidat ni ku. Ken noxo a di bangan kunga nanti i gana taxu mi gadi fige be deber kunga kebe ga tangani gilli yonki sahankara a do fofo ga tangani bire moxo sire ɲa jamane ke noxongen. Serebe xa i ga xilli kan Hamidou Baba xaranna kilen ki di bangandi nanta xar bangandi nanti mi kefi sugandu kube ni o ga tangani. Ken noxo i da bangan kunga a ke kan Hamidou Baba kunga sereyana xa kunga gilli kebe ga tangani gilli politique xibari ke kunga tuwaxu nga maxay moxo be a ga patanta. Ken noxo i di bangan kunga nanti gilli parti dantanto a di ga haqi faraxi dome kunga kudo i ga ɲan candidat kunga a wo kefine kunga gilli parti be gen flamma kendi metan. E ken ɲa ci kunga a ken kan Hamidou Baba kunga maxa kefi gilli sugandu kube ni o ga tangani. Candidat be xa i ga xilli Biram Dah Abeid i di bangan kunga nanti a xa jonkoyi kata xibar sankano gi jonkoyi kata xibar sankano kunga a gadi kebe ko ken ya gilli sugandu kube ni o ga tangani kunga xaranna kelen ki gilli opposition ke i sula ga kefin me moxo me kunga kudo i ga tele gilli kebe gen deuxième tour maxa kunga i ga rak dome kunga kudo i ga fer suɲan kunga i ga tore ke kita. A ken Biram kunga a di mur xadi gilli candidat ni kusu maxay gilli sugandu kube ni o gana tangi kunga i gana gilli bureau ni kube ni su kunga sugande ga ɲani na wor gilli opposition ke i su ga tewenti bureau ni kuma kendi i metan ken fiya kunga a mu nafan xorengen a gadi ko gi jonkoyi kate xibar sankano. Candidat be xa i ga xilli Mohamedou Cheikh Mohamed Ahmed i ga to Qazwani kunga a xa do terenen filme kunga gilli jamane ke dingero kusu kunga muqata'a ni ku. Ken noxo ɲan kunga a ke Qazwani kunga gilli terende be a gadi job kunga gilli muqata'a dantanto kunga na wor gilli Trarza kunga ma gorgol ni ga tangan kata Gidima xani kunga Asabani ke haqati a wo noxo be gen kunga gilli Hawdul Gharbi ni bankina do Hawdul Sharqi ni. Ken noxo a ke Qazwani kunga xaranna kelen ke muqata'a ni ku a wo jofeni su kunga kudo soro ku a ga tinkoni ga fatan pacindu kine gilli kebe ga tangan na wor gilli sugande kebe o ga tangani kunga na wor gilli tuwaxu kebe gi maxay i ga ron gilli sugande ke ma keni metan ken fiya kunga a mu nafanga xorengen. A di bangan kunga nanti xaranna kelen ki mi gadi fige be deber jamane ke noxo o kudo jamane ke a ga telle kanayi moxo be ken noxo a ke Qazwani kunga tanjike do muqata'a ni tumi maga jofe kuncu kunga a ga jofen kati kudo a gi programme kon soro ku dangen. Serebe xa i ga xilli Wul Mawlud xaranna kelen ke xaymatu kunga di candidature nga a xa di bangan kunga gilli sibti dangi ti kunga natu kunga sugandu kube ni o ga tangani mi ga kefi. E ken noxo ɲan kunga xaranna kelen ki ser gebe i su ɲime kunga na wor gilli dingira be kunga a gilli soro ku xir kunga gilli kebe ga tangan na wor gilli sugandu kube ni o ga tangani ken noxo i di bangandi nanta wutuyini kunga fo ga tangani yimu ɲeri o do ke haqati kundu i yanda bangandi nanta sugandu kube ni o ga tangani mi ga kefi kunga. E ken fiya kunga a mu nafanga a xorengen gilli kebe ga tangan xaranna kelen ki na wor gilli jamane ke politique nxibaren. Jamane be xa gini Algérie, xaranna kelen ki i di bangan kunga nanti gilli i tore ke kunga, fanka i tore ke kunga ser kumba ntaxi kunga gilli noxu be gini Algérie. Ken noxon kunga sere ke be taxi kunga i di bangandi nanta yani gilli i parlement ke a xirsen kunga ken noxo a di jaman ɲiman ke be i ga xilli Abdul Aziz Bouteflika kunga a da fara kunga gilli kebe ga tangan a da batte ngur kunga gilli kebe ga tangan tore ke. Ken noxo i da bangan kunga xaranna kelen ki, a ken kunga i ga xilli sere be gen Abdul Aziz Bouteflika kunga a gini tore ke, ke haqati kunda sere be gida a place ngur kunga sere be gen Abdul Qadir Ben Saleh kunga, ken noxo i di bangandi nan seran kunga a do gilli Abdul Aziz Bouteflika i gini golɲan dome moxo be a ga patan jamane kerimu i di bangandi nanti dunge ken bawoni in sera murun kunga a ga ɲani yimman ke rani a do gilli Abdul Aziz Bouteflika gini golɲan dome a ken kunga i di bangandi nanti xasu sikiyal maxay sado sugandunga i gi i deberini. Xibaru ku o gi ɲamana xadaw noxun be ken Mali jamaane ɲa. Mali i di bangandi ku ŋa tore ke di bangandi soro 10 ku ŋa, ku ɲa do dunana pete bak me ku ŋa, i gedi ker ku ŋa ti dingira dantanto i jamaane ke. Ken noxo i da bangandi ku ŋa nanti kun coro ku ŋa fure ɲa ɲole ti ku ŋa, noxu be geni Mali jamaane ke ku ŋa ti dingira dantante, ken noxo i di bangandi ku ŋa nanti xarana kelinki fanka ke i do korosindi me ku ŋa, ku soro ku ŋa i gi yole moxo be ku ŋa fi be si ku ŋa ma ken di me tan i do korosindi me ken cu dingiran ku ŋa a ra ɲi gili tangiyen po xore ŋa no ma ken di me tan i gedi bangandi ku ŋa nanti musaxa ke a ɲa no ŋen. Mare mo gudo xaske manto lenki lelen xibarun ko Sahel TV, watin xadan kota tan inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.